telespetadores. Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Prezidente Ukránia promete sei halibur sarani ortodoksu Ukránia no Rúsia liuhusi orasaun agradesimentu. Повернутися здоровими і щасливими. Igreja Ortodoksu Ukránia hetan ona autorizasaun husi líder másimu ortodoksu hodi harii igreja independente. Tanba ne'e kristaun ortodoksu iha Ukránia halo asaun pasífiku hodi agradese ba Patriarka Ekuméniku. Tuir Prezidente Ukránia Petro Poroshenko hateten, ida-ne'e hanesan pasu vitál hodi kontra intromisaun Rúsia iha asuntu interna Ukránia. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. Ha'u subliña katak kestaun livre eskolla nu'udar liberdade ba ema ida-idak. Ha'u garante katak autoridade kompetente sei respeita desizaun kristaun nian atu hamutuk nafatin organizasaun igreja ne'ebé sei garante unidade ho Igreja Ortodoksu Rúsia. Ida-ne'e sira desizaun, tanba ne'e ita presiza respeita. Maibé ha'u garante katak autoridade kompetente sei proteje direitu padre no sarani ortodoksu Ukránia ne'ebé lidera husi Patriarka Moskou, ne'ebé sei deside atu livre husi área ne'ebé hetan influénsia husi Moskou. Nune'e bele kria Igreja Ortodoksu Ukránia ne'ebé unida ho ortodoksu sira seluk. Для того, щоб разом з іншими православними творити єдину українську православну церкву. Sínodu durante loron tolu ne'ebé prezide husi Patriarka Ekuméniku iha sede líder espirituál globál husi kristaun ortodoksu millaun 300 iha Istambul, apoia pedidu Ukránia hodi harii igreja independente. Патріарх Кирил Російської православної церкви молиться за російське Patriarka Kiril husi Igreja Ortodoksu Rúsia reza nafatin ba tropas Rúsia ne'ebé oho tropas Ukránia no povu sivíl. Infelizmente ita sei iha katedrál ida iha Ukránia, hodi respeita nafatin Patriarka Kiril ne'ebé lidera orasaun ida-ne'e. На жаль, є храми, які все ще поминають патріарха Кирила. Maske nune'e, Igreja Ortodoksu Rúsia hateten, sira sei responde desizaun ne'e ho firme, no promete sei defende krentes Igreja Rúsia iha Ukránia husi kualkér atividade ilegál ne'ebé kontra kristaun ortodoksu iha Ukránia. Iha fulan kotuk Igreja Ortodoksu Rúsia anunsia katak sei la partisipa iha estrutura ortodoksu ne'ebé lidera husi Patriarka Ekuméniku Konstantinopel, ne'ebé aprofunda diskusaun kona-ba tentativa Igreja Ukránia ne'ebé hakarak haketak husi ortodoksu Rúsia. Tensaun entre sarani ortodoksu Ukránia ho Rúsia akontese relasiona ho aneksasaun Rúsia ba Península Krimeia iha tinan 2014, tanba Rúsia fó apoiu ba separatista pró-Rúsia iha Ukránia Leste hodi kontra governu Ukránia. ONU relata katak organizasaun milísia Boko Haram liberta ona labarik na'in 800 resin. Fundu Nasoins Unidas ba Infánsia ka UNICEF iha Nijéria informa katak grupu milísia Nijéria ne'ebé koñesidu ho naran Boko Haram liberta ona labarik 800 resin iha nordeste Nijéria. Husi labarik hirak ne'ebé hetan liberdade, ida mak Abubakar Gambo, ne'ebé fila ba komunidade hodi hamutuk ho nia inan. Gambo ho idade 17 konsidera nu'udar vítima husi asaun brutalidade grupu refere. Nia informa katak hetan kaptura husi grupu milísia ne'e wainhira nia sei tinan 13, tanba iha sira-nia komunidade la iha seguransa másimu. Anguwan mu nan ba security. Sai dai to, 'yan gwara da sun haɗu. Tanba iha ami-nia komunidade la iha seguransa, entaun ha'u deside hamutuk ho CGTF, antes ne'e iha de'it seguransa na'in-rua. Hafoin ha'u hamutuk ho grupu ne'e hodi forma ba tolu. Wainhira ha'u haree Boko Haram mai, ha'u halai ba fó-hatene CGTF hodi mai no kaer sira. Ha'u servisu nu'udar informante CGTF. Ina shiga wani gida da ba shi ba. Sai ni zan dawo in gaya musu sai. Embaixadór Estadus Unidus ba Nijéria ne'ebé asiste direta reintegrasaun labarik hirak ne'e ba komunidade hateten, mundu sei kontinua hamutuk nafatin ho governu Nijéria hodi kontinua buka tan labarik hirak ne'ebé grupu Boko Haram seidauk entrega ba família. As you go forward, as you make your dreams come true, know that the Wainhira ita kontinua hakat ba oin, hodi realiza mehi sai realidade, fiar katak ema hotu sei hamutuk ho ita-boot. Ami fiar katak ita-boot sai husi lakon esperansa ba buat ne'ebé kontente. Husi sentimentu ta'uk hodi hetan liberdade. Husi idade joven to'o boot, iha responsabilidade hodi kontribui ba sidadaun nasaun ida nian. Ohin buat hotu kona-ba ita-boot no mós ba futuru Nijéria. Today is all about you, but it's all about the future of Nigeria. Entretantu, tuir reprezentante UNICEF iha Nijéria relata katak labarik hirak ne'ebé Boko Haram liberta ona hamutuk rihun resin. Husi númeru hirak ne'e iha mane 1175, feto 29, ne'ebé identifika asosia ho ZZF iha sidade Maiduguri. Maibé tuir UNICEF katak sei iha labarik 2000 resin ne'ebé mak seidauk identifika. Iha Setembru tinan 2017, ZZF asina planu asaun hodi hapara rekrutamentu no liberasaun ba labarik, iha ne'ebé labarik ho idade 15 atinje kuaze pursentu 40. Entretantu, iha Dezembru tinan 2015, governu Nijéria anunsia katak teknikamente Boko Haram derrota husi governu, hafoin durante fulan 20 grupu refere sekuestru feto 270 iha sidade Chibok. Maibé Boko Haram kontinua halo atake iha Nordeste, enkuantu Estadu Izlámiku ka ISIS iha Áfrika Osidentál, ne'ebé haketak an husi Boko Haram iha tinan 2016, kontinua domina territóriu Sade. Ajénsia Refujiadu ONU iha Síria promete fó apoiu ba populasaun sira hodi rekonstrui sira-nia profisaun hafoin konflitu iha Síria. Altu Komisáriu ONU Asuntu Refujiadu hateten, ACNUR iha programa barak atu fó apoiu ba populasaun Síria hodi rekonstrui profisaun komunidade maske nasaun ne'e sei enfrenta konflitu. Programa ne'e hanesan planu ida husi ONU atu atrai refujiadu hodi fila ba sira-nia aldeia. Planu husi ACNUR ne'e sei oferese fundu ba agrikultór no padaria ne'ebé kualifikadu iha aldeia hodi tunu paun saku 1000 kada loron. قدمت، اجتنا لجنة الضيعة، سجلنا اسماءنا. Delegasaun projetu mai iha ami-nia aldeia no ami rejistu, sira hatene katak ha'u-nia kondisaun saúde la di'ak. Sira fó apoiu ba ema ne'ebé presiza tulun. وشافوا اللي يعني وضعه تعبان، اللي بحاجة أكتر. Iha sorin seluk, benefisiáriu Faisal Abdullah ne'ebé simu mákina agrikultór no sasán fini inklui osan, sente satisfás ho ajuda ne'ebé apoiu husi ONU. طبعا صارت الناس تقدر تشتغل. Agora ami bele servisu fila fali. Roda ekonomia diária hahú sirkula fila fali. Iha ekipa servisu nian ne'ebé servisu, sein husu ajuda, ami sei la servisu. يعني لو ما دعمتونا انتم ما كنا هنعمل نشتغل خالص. Nune'e mós Ahmad ne'ebé hala'o nia profisaun nu'udar pastór, simu mós bibi malae ualu hodi hahú fali nia profisaun nu'udar ema bibi atan. كنا بالزراعة قبل الأزمة، بالزراعة. Molok mosu krize, ami servisu iha kampu agrikultór. No bainhira terrorista sira mai invade ami, ami sai refujiadu iha fatin seluk. No osan ne'ebé ami iha, ami gasta hotu. نمشي بيه حالنا لما صرنا على الصفر. Hafoin fó ajuda umanitária ba benefisiáriu hirak ne'e, delegasaun ACNUR ho parseiru ajuda umanitáriu halo vizita ba família Ahmed no Abdullah, ne'ebé konsidera nu'udar família autosufisiente, ne'ebé iha inisiativa atu rekonstrui sira-nia profisaun nu'udar agrikultór no pastór. Ajénsia Refujiadu ONU nu'udar ajénsia no programa ida husi misaun ONU atu proteje refujiadu husi konflitu no família ne'ebé hetan dezastre tanba refújiu ba fatin seluk. Ajénsia ne'e mós fó apoiu seguransa hodi lori fila refujiadu hirak ne'e ba sira-nia orijen, atu nune'e bele reintegra ba komunidade. Polísia Nepal relata alpinista estranjeiru na'in-sia lakon iha foho Gwarzo wainhira halo peregrinasaun ba foho Himalaia. Autoridade Seguransa Nepal informa katak alpinista hirak ne'e mate kauza husi deslizamentu jelu iha foho Himalaia. खासमा चाहिँ माथि अब एउटा Deslizamentu jelu iha foho Gurja kona ami-nia ekipa espedisaun. Situasaun ne'e estraga. Ami-nia ekipa deskobre katak la posivel atu altera iha ne'ebá. लग्यो रहेछ। अनि माथिको लेटेस्ट अहिले Membru ekipa peskiza ida informa katak vítima mortál hirak ne'e mai husi Nepal no Koreia do Sul. माथि चाहिँ हाम्रो नेपाली चारजना। Iha ema na'in-haat husi Nepal, lima husi Koreia, no totál ema na'in-sia, ne'e mak notísia atuál. अपडेट चाहिँ, लेटेस्ट अपडेट चाहिँ। Atualmente, mate-isin hirak ne'e haruka ona ba família hodi realiza serimónia funerál. Nepal konsidera nu'udar nasaun ne'ebé iha atrasoens turístika, tanba iha nasaun ne'e eziste foho 14, ne'ebé konsidera nu'udar foho ne'ebé aas liu iha mundu, inklui foho Everest. Sarani rihun resin partisipa iha misa kanonizasaun ba Bispu Oscar Romero iha El Salvador. Sarani 1000 resin iha El Salvador partisipa misa kanonizasaun Arsebispu Oscar Romero ne'ebé realiza iha Katedrál El Salvador. Molok ne'e Papa Francisco deklara ona katak iha fulan ne'e Vatikanu sei kanoniza Papa João Paulo II ho na'in-lulik na'in-lima. Sarani rihun resin ne'ebé partisipa iha misa kanonizasaun ne'e sente haksolok, tanba Vatikanu rekoñese ona Arsebispu Romero ne'ebé sempre ativu hodi kontra injustisa ne'ebé akontese iha El Salvador. Monseñor Romero, San Oscar Arnulfo Romero. Monseñór Romero, São Oscar Arnulfo Romero, resusitadu fila fali liuhusi podér Espíritu Santu, resusita iha mundu no kontinua no reza ba povu Salvador ne'ebé buka justisa no fraternidade. Pueblo salvadoreño que busca justicia y fraternidad. Arsebispu Romero hakotu iis iha loron 24 fulan Marsu tinan 1980 iha Hospital San Salvador, tanba hetan oho husi ema deskoñesidu. Durante sei moris, Arsebispu Oscar Romero dala barak kritika intimidasaun ne'ebé forsa governu halo hasoru sidadaun sivíl, inklui kontra liña pobreza ne'ebé kontinua aumenta iha nasaun ne'e. Kazu asasinatu ba Bispu Oscar Romero sai hanesan surpreza boot ida ba públiku no governu ne'ebé hetan apoiu husi Estadus Unidus Amérika, inklui rebelde eskerdista. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hateten sei retira kualkér akordu ne'ebé halo ho Turkia. Iha inísiu semana ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hateten Washington sei retira hikas kualkér akordu ne'ebé nasaun rua asina, atu nune'e Ankara bele liberta pastór amerikanu ne'ebé detein iha Turkia. We had no deal with Turkey. We don't make deal. Ne'e faz parte iha akordu ne'e, ami la iha akordu ida ho Turkia. Ami halo akordu ho prizioneiru sira. Maibé ha'u hateten katak, ha'u sente ohin loron diferente ho Turkia. Loron rua kotuk ha'u hanoin sira. Ha'u iha hanoin kona-ba relasaun ho Turkia. Loron rua kotuk ha'u la iha ne'ebá. Ne'e ajuda tebes. Two days ago, I did not. So that helped. Maski nune'e, iha Casa Branca, Prezidente Donald Trump hateten, Estadus Unidus Amérika la iha akordu ida ho Turkia, tanba Washington konsidera Ankara la iha vontade atu halo kooperasaun bilaterál. Governu Iraun rejeita informasaun ne'ebé hateten ema deskoñesida tenta halo atake ho bomba suisida iha embaixada Turkia iha Iraun. Governu Iraun iha inísiu semana ne'e rejeita informasaun ne'ebé publika husi meius komunikasaun Turkia ne'ebé hateten iha ema deskoñesidu tenta halo ameasa bomba suisida ba embaixada Turkia iha Iraun. Jornál diáriu Turkia Sözcü publika katak embaixada Turkia iha Iraun evakua ona ba fatin seguru, hafoin simu informasaun husi autoridade Iraun kona-ba planu atake ne'ebé deskonfia halo husi indivíduu balun. Relasiona informasaun ne'e, governu Iraun liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru rejeita informasaun ne'e. Governante ne'e akresenta katak informasaun ne'ebé publika iha média Turkia ne'e la loos no la tuir faktus. Nune'e mós tuir funsionáriu embaixada Turkia ne'ebé hala'o servisu Iraun haktuir katak atividade iha embaixada ne'e la'o hanesan baibain. Hafoin informasaun ne'e espalla, autoridade seguransa Iraun halo kedas pasa revista iha arredór embaixada Turkia. Fronteira entre provínsia Quneitra, Síria, ho Golan, ne'ebé molok ne'e okupa husi forsa Israel no taka ba públiku, iha inísiu semana ne'e ofisialmente loke hikas ba públiku. Iha inísiu semana ne'e, autoridade Israel no Síria ofisialmente loke fali fronteira entre provínsia Quneitra, Síria, ho Golan, Israel, ne'ebé okupa husi forsa Israel. Iha serimónia abertura ne'e partisipa husi reprezentante polísia Síria no xefe delegasaun Cruz Vermelha Internacional. Xefe delegasaun Cruz Vermelha Internacional hateten sira-nia misaun hanesan intermediáriu hodi fasilita viajen populasaun entre rai rua. The role of the ICRC was as neutral Papél Cruz Vermelha Internacional nian iha ne'e hanesan intermediáriu ne'ebé neutru hodi fasilita viajen populasaun husi Síria ba Golan. Afterwards to the occupied Golan. Iha sorin seluk, populasaun ne'ebé hela iha arredór fronteira sente livre ho situasaun iha fronteira, hodi nune'e sira bele halo vizita ba belun no família iha rai sorin. حتى تعود الحياة إلى سابق عهدها كما كان. Agora ami fila fali ba situasaun normál, hodi vizita fali ami-nia família no belun sira. إلى إخوانهم، إلى أقاربهم. Provínsia Quneitra hanesan dalan únika ba populasaun iha Golan, hodi bele halo vizita ba sira-nia família, no hanesan mós dalan alternativa ba estudante ne'ebé halo estudu iha Golan, atu nune'e sira bele fila mai vizita sira-nia inan-aman iha tempu férias. Iha tinan 1967 akontese funu iha provínsia Quneitra ne'ebé konsidera nu'udar área fronteira entre Síria ho Israel. Nune'e iha tinan 1974, provínsia ne'e hetan seguransa husi forsa pás ONU hodi minimiza konflitu iha área ne'e. Hafoin ne'e iha tinan 2014, grupu rebelde halo sekuestru ba forsa pás ONU iha fatin destakamentu. Tanba ne'e iha fulan Juñu, forsa Rúsia no Israel asina akordu hodi rekupera situasaun iha fatin refere, inklui reativa akordu Yom Kippur ne'ebé asina iha tinan 1974, hodi hakotu funu ne'ebé akontese iha fronteira. Família no belun husi traballadora ne'ebé fó asisténsia ba populasaun vulneravel lamenta ho atitude husi grupu Boko Haram ne'ebé halo sekuestru ba traballadora iha Nizéria. Família no parente husi parteira ne'ebé fó asisténsia umanitária ba populasaun iha Nizéria la satisfás ho atitude grupu milísia Boko Haram ne'ebé halo sekuestru ba pesoál médiku ne'e. Aman husi parteira ne'e husu ba grupu refere atu entrega fali nia oan feto. I remember her for her kindness. Ha'u hanoin entrega fila fali nia mai, tanba nia ema ne'ebé iha vontade no umildade. Nia nu'udar ha'u-nia oan feto ida, tanba ne'e ha'u sei hanoin nafatin nia. And I will remember her forever. Xefe família ne'e kontinua ezije ba grupu kriminozu ne'e, se wainhira halo asasinatu ba nia oan feto, tenke hatudu nia rate no entrega ba mate-isin ba família. She wanted to help humanity. And in fact, Ha'u ezije atu entrega ha'u-nia oan feto nia isin mate. Atu nune'e ha'u bele haree nia molok hakoi. Ha'u hakarak haree nia mate-isin, se karik nia mate ona, husik sira lori ha'u-nia oan feto nia isin mate mai. Atu nune'e ha'u bele hakoi tuir kostume Islámiku. Ami moris ho hakmatek, no ami sei la haluha akontesimentu ne'e. Ami família hotu sente triste ho akontesimentu ne'e. Only to be told that yesterday she was executed by insurgents. Parteira ne'ebé hetan sekuestru husi grupu Boko Haram iha fulan Marsu liubá hamutuk na'in-tolu ne'ebé destakada iha aldeia remotas hodi fó asisténsia médika ba komunidade lokál. Dezde ezisténsia grupu Boko Haram iha tinan hirak liubá, to'o agora hamate ona populasaun Nizéria hamutuk 1000 resin. Jornalista Peru prosesadu ba tribunál hafoin deskobre alegasaun ba kazu abuzu iha Igreja Katólika Peru. Jornalista investigativu Peru na'in-rua ne'ebé denunsia rede abuzu iha Sosiedade Katólika prosesadu ba kazu difamasaun. Prosesu ne'e halo husi Bispu José Antonio Eguiguren, ne'ebé hetan akuzasaun partisipa iha enkubrimentu ba kazu abuzu seksuál. Jornalista Paulo Ugas no Pedro Salinas deklara keixa rua ne'ebé halo hasoru sira nu'udar asaun kontra livru iha tinan 2015, ne'ebé revela abuzu psikolojia, fízika no seksuál iha Sodalitium Christianae Vitae, sosiedade katólika konservadora ne'ebé hetan aprovasaun husi Pontífise. Relasiona kazu ne'e, Bispu Eguiguren lakohi fó komentáriu. Iha dokumentu judisiais ne'ebé aprezenta, Eguiguren argumenta katak jornalista na'in-rua ne'e estraga nia reputasaun liuhusi halo akuzasaun falsu katak Eguiguren taka alegasaun kona-ba abuzu iha Sodalitium no hola parte iha fraude imobiliárius. Nia mós hateten promotór sira taka lia-loos relasiona ho Sodalitium tanba menus evidénsia. Maibé iha parte seluk, Ugas no Salinas mantein sira-nia akuzasaun no hateten buat hotu bazeia ba reportajen ne'ebé sira halo. La actitud de Eguiguren en términos eclesiales, entre sus pares. Atitude Arsebispu Eguiguren kona-ba nia parseiru iha igreja kontraditóriu no impresionante tebes. Tanba halo hanesan ne'e klaramente sei kontra saida mak Papa Francisco propós ona. Claramente en contra de lo que ha propuesto el Papa Francisco. Sira informa, Eguiguren hanesan membru fundadór Sodalitium no hatene kona-ba alegasaun abuzu seksuál hasoru membru sira seluk iha dékada 1980, maibé nunka fó sai ba autoridade. Esto es una represalia, esto es la venganza. Ne'e hanesan resposta. Ne'e vingansa hodi membru ida ne'ebé kria Sodalitium, hamutuk ho Luis Fernando Figari, hasoru jornalista na'in-rua ne'ebé halo investigasaun no deskobre Kaixa Pandora. Infelizmente, saida maka akontese hela iha Chile, iha ne'ebé ita haree mudansa radikál no dramátika sira iha estrutura Igreja Katólika, la tuir réplikas iha Peru. Periodistas que investigaron y destaparon esta caja de Pandora. Bainhira deskobre kulpadu, Ugas no Salinas sei hetan pena prizaun tinan 3 no selu multa ho valór dolar amerikanu 60.000. Debate ne'e akontese hafoin Papa Francisco tenta konvense sarani katólika katak Igreja sei la taka kazu abuzu seksuál, ka koko atu halo nonook ema hirak ne'ebé ko'alia kona-ba asuntu ne'e. Solidatum rasik hala'o ona investigasaun no konfesa katak abuzu ne'e akontese duni. Organizasaun ONU ne'ebé trata ba redusaun risku no dezastre relata dezde tinan 1998 to'o 2017, lakon osan ho valór triliun 2,7 ba rezolve mudansa klimátika iha mundu. Organizasaun ONU ne'ebé trata kona-ba redusaun risku no dezastre relata katak dezde tinan 1998 to'o tinan 2017 hatudu katak lakon osan ho valór triliun 2,7 ou pursentu 77. Relasiona ho mudansa klimátika iha mundu ne'ebé rezulta dezastre naturál no populasaun barak sai vítima. We have seen already. Ita haree ona iha momentu ne'ebé signifikativu ba akontesimentu ne'ebé iha relasaun ho klima, ne'ebé hatudu ita lakon pursentu 77 husi ekonomia ita-nian tan kauza husi dezastre naturál. Ne'e informasaun ne'ebé hata'uk tebes. Economic losses caused by disasters. So this is really a very alarming information. Aleinde ne'e, sientista klimatolojia informa katak média globál ba temperatura hahú husi grau 1,5 ne'ebé prodús husi indústria sira bele fó impaktu ba ambiente no ekonomia povu nian, prinsipalmente ba populasaun sira ne'ebé ho rendimentu médiu no ki'ik liu iha mundu. We are already experiencing a 1%. Ami esperimenta ona aumenta grau 1 husi temperatura globál no ida-ne'e enfatiza faktu ba mudansa klimátika ne'ebé fó impaktu no influénsia, inklui aumenta perda ba ekonomia direta devidu dezastre sira. Of direct economic losses due to disasters. Iha relatóriu ONU nian ne'ebé trata kona-ba redusaun risku no mudansa klimátika iha mundu relata katak mudansa klimátika kontinua aumenta no rezulta dezastre naturál hanesan inundasaun, rai nakdoko, rai maran, no kontinua arrasta dezenvolvimentu. Iha dékada rua ikus ne'e, populasaun millaun 1,3 mate no bilhões 4,4 mak kanek no lakon sira-nia hela-fatin no presiza ajuda umanitária relasiona ho mudansa klimátika iha mundu. Maske nune'e, iha relatóriu ONU ne'ebé trata kona-ba redusaun risku no mudansa klimátika iha mundu afeta liu ba nasaun subdezenvolvidu sira no nasaun sira ho nia produsaun ki'ik liu, no fó impaktu ba nasaun dezenvolvidu sira ho nia rendimentu boot iha mundu. Ema na'in 21 mate hafoin udan boot no inundasaun, inklui rai monu iha Sumatra, Indonézia. Tuir autoridade lokál, inundasaun no rai monu kauza husi udan boot iha Mandailing, Sumatra Norte no Tanah Datar, Sumatra Osidentál, iha sábadu semana kotuk, hamate ona ema 21 no na'in 15 lakon. Vítima hirak ne'ebé mate, inklui labarik na'in 11. Labarik na'in 11 ne'ebé estuda iha eskola islámika ida iha Sumatra Norte ne'e, mate iha sesta-feira semana kotuk, bainhira moru eskola nian monu impaktu husi mota boot iha área eskola. Uma 500 resin iha Sumatra Norte no Osidentál mak bee tama, mota lori no hetan estraga. Aleinde ne'e estraga mós ponte tolu. Macam gunung, Pak, datang airnya itu besar. Tiba-tiba gitu. Terus nggak sempat menyelamatkan diri. Rumah kami, Pak, hanyut semua, nggak ada yang dapat, Pak. Baju pun yang dikasih orang ini, Pak, nggak ada yang dapat satu pun. Rumah kami pun hanyut, Pak. Evakuasaun kontinua la'o, maibé autoridade balun hateten difisil atu hetan asesu, tanba aldeia ne'ebé afetada lokaliza iha foho. Polísia Tailándia prende metanfetamina milhões 24 husi kontrabandista iha área fronteira ho Myanmar. Droga ilísita hirak ne'e autoridade polísia Tailándia prende husi trafikante, hafoin halo operasaun iha provínsia Chiang Mai, norte Tailándia, fronteira ho Myanmar. Xefe polísia provínsia Chiang Mai haktuir katak, movimentu trafikante droga iha rejiaun norte kontinua buras, tanba trafikante hahú fa'an ona droga ho tipu metanfetamina millaun ida iha merkadu. เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย อะไรเขาเรียกว่า Tamañu droga ne'ebé ami prende iha norte kontinua aumenta, prinsipalmente iha droga 1000 mak trafikada ona. Seidauk iha kazu antidepresivu ruma ne'ebé atinje to'o atus ka rihun. Tanba ne'e mak konvulsaun ne'e sei kontinua aumenta. ถือว่าปรากฏว่าจับได้ทีเนี่ยครั้งแรกมาก Xefe polísia ne'e mós akresenta katak operasaun ne'ebé hala'o desde inísiu fulan Outubru to'o agora, sira prende ona pílulas kuaze 24.000. 1 ตุลามาถึงปัจจุบันเนี่ย 15 Númeru pílulas metanfetamina ne'ebé prende dezde loron 1 fulan Outubru to'o loron 15 fulan ne'e, hamutuk milhões 23 resin, kuaze milhões 24. ใกล้ๆ 24 ล้านเม็ดนะ 23 ล้านกว่าๆ เนี่ย เกือบ 24 ล้านเม็ด Atualmente, polísia detein ona ema na'in 13 ne'ebé iha koneksaun ho kazu ne'e, hodi hein prosesu investigasaun. Tailándia konsidera nu'udar nasaun tránzitu droga ilegál iha merkadu internasionál. Dezde tinan 2011, polísia Tailándia prende ona komprimidus metanfetamina hamutuk tokon 15 liuhusi operasaun kontrabandu ne'ebé realiza iha fronteira norte no nordeste. Imigrante no autoridade Kongo akuza forsa seguransa Angola hamate traballadór Kongo na'in 12 ne'ebé servisu iha minerasaun artezanál diamante Angola. Iha semana ne'e, traballadór Kongo rihun atus ida resin ne'ebé servisu iha minerasaun diamante Angola hahú fila ba sira-nia rain, tanba hetan ameasa husi autoridade seguransa Angola no populasaun lokál. Grupu traballadór hirak-ne'e haktuir, durante iha Angola sira hetan torturasaun no violénsia ne'ebé halo husi populasaun no forsa seguransa Angola. Lukapa eza na violência ya makasi, eza na mboka moko baza kobenga bisika. Ha'u husi Lukapa, Angola, hanesan imi hotu haree, ha'u mai ho liman mamuk tanba violénsia iha Lukapa. Soldadu no populasaun Lukapa duni, no sunu ami-nia uma, polísia Angola foti hotu ami-nia sasán, atu nune'e bele hamamuk sidade Lukapa. Mboka koboma bomi mboka, bato bavandi babomi mboka. Lukapa, mudimbo da Lukapa, gu bairro Centro Isabela. Nga zoe ya nga. Ha'u ema Pende husi Lukapa, Angola, bairru Santa Isabel. Ha'u hela iha Angola kleur ona. Agora ha'u trata hela dokumentu. Ha'u nunka hatene Repúblika Demokrátika Kongo. Obrigadu ha'u tenke sai husi Angola tanba hetan ameasa husi forsa no populasaun Angola iha bairru Tosoke no Pandau. Sira duni ami, autoridade Angola lakohi ema estranjeiru okupa rai iha Angola. Liuliu ema Kongo ne'ebé servisu iha setór diamantes. Si yetu origine idi gutu di toa ba Congolais, utu di toa ba Angola. Relasiona ho kazu ne'e, Komisáriu Polísia Angola, António Bernardo, rejeita akuzasaun hirak-ne'e. Komisáriu ne'e informa katak, autoridade seguransa Angola seidauk halo violasaun kontra direitu traballadór diamante, ne'ebé maioria mai husi Repúblika Demokrátika Kongo. Angola konsidera nu'udar produtór diamante dalima iha mundu, ne'ebé iha inísiu semana ne'e hahú halo operasaun ba setór diamante ho objetivu atu atrai investimentu privadu iha nasaun ne'e. Uniaun Europeia husu Arábia Saudita atu halo investigasaun ba kazu jornalista Jamal Khashoggi ne'ebé lakon iha konsuladu Arábia Saudita iha Istambul, Turkia. Liuhusi entrevista koletiva ne'ebé realiza ho xefe polítika esterna Uniaun Europeia, Federica Mogherini hateten, nasaun 28 husi membru Uniaun Europeia iha desizaun klara no iha hanoin ne'ebé transparente hodi realiza investigasaun kona-ba kazu jornalista Jamal Khashoggi ne'ebé lakon iha konsuladu Arábia Saudita iha Turkia semana kotuk. And there was full consensus around the table on the fact that we expect Mosu konsensu kona-ba faktu ne'ebé ami hein transparénsia, liuhusi investigasaun ne'ebé realiza husi autoridade konjunta, liuhusi kooperasaun ho autoridade Arábia Saudita no Turkia. Ami apoiu liuhusi mensajen husi parseiru husi Washington. Bá haree hahalok iha loron hanesan Sekretáriu Pompeo hato'o mensajen hanesan. Ha'u hanoin ita hotu iha hanoin ne'ebé hanesan, no ita-nia amigu amerikanu sira kona-ba asuntu ne'e. Engage with our American friends on this. Nune'e mós liuhusi entrevista liurai Arábia Saudita, Salman, husu atu halo investigasaun internál ba kazu dezaparesimentu jornalista Jamal Khashoggi iha Istambul, Turkia. This decision we've taken today. Desizaun ne'ebé ami deside ohin permite Uniaun Europeia implementa sansaun ba entidade sira ne'ebé envolve iha dezenvolvimentu no uzu arma kímika iha kualkér fatin, independentemente husi nia nasaun. Development and use of chemical weapons anywhere, regardless of their nationality and location. Relasiona ho jornalista Jamal Khashoggi nia mate, hamosu protestu internasionál ne'ebé Prezidente Donald Trump ameasa katak sei fó sansaun karik liuhusi investigasaun ne'ebé Uniaun Europeia realiza, identifika duni jornalista Jamal Khashoggi mate duni iha Konsuladu Arábia Saudita iha Istambul. Prezidente Estadus Unidus Amérika haruka Sekretáriu Estadu Mike Pompeo hodi ko'alia ho liurai Arábia Saudita Salman kona-ba kazu dezaparesimentu Jamal Khashoggi. Working very well with the UN agencies to free. Ami servisu hamutuk ho ajénsia ONU hodi liberta migrante no refujiadu sira ne'ebé detein iha sentru detensaun Líbia, no sei evakua liuhusi Nijéria, hodi fila fali ba sira-nia nasaun, ho proteje husi ajénsia ONU ne'ebé trata ba asuntu refujiadu. Ami hakarak aselera prosesu ne'e. Guaranteed by the UNHCR. We want to accelerate that process. Maske nune'e, iha entrevista koletiva ne'e, prinsipál diplomata Uniaun Europeia hateten iha ona akordu foun hodi fó sansaun ba suspeitu sira ne'ebé ho arma kímika ne'ebé proibidu halo atake hasoru vítima ne'ebé inosente. Maske Uniaun Europeia mós iha atu fó sansaun ba Rúsia no Síria, relasiona ho razaun arma kímika iha konflitu Síria, liuhusi lista espesiál nasaun nian. Primeira-Ministra Reinu Unidu husu Uniaun Europeia atu labele husik polémika backstop impede prosesu negosiasaun Brexit. Thank you, Mr. Speaker, and I thank the Prime Minister for advance Iha deklarasaun ida ba Parlamentu antes hakat ba Bruxelas hodi partisipa iha kúpula entre líder Uniaun Europeia, Theresa May simu krítika husi opozisaun relasiona ho prosesu diskusaun Brexit. Theresa May optimista katak sei iha akordu viabilidade ho bloku europeu. Maibé xefe governu ne'e la aseita wainhira iha akordu ne'e lori kazu fronteira Irlanda hodi hafahe Reinu Unidu. Maske hetan presaun husi partidária Brexit no opozisaun trabalhista iha Parlamentu, May garante katak rekuo ne'e sei la akontese. That we would expect that to end by December 2020. Relasiona ho akordu alfándega iha Reinu Unidu, ami define bainhira publika ami-nia proposta iha fulan Juñu, no ami sei termina iha fulan Dezembru tinan 2021. Maibé ha'u hateten ha'u-nia amigu direta, nia husu mai ha'u saida mak ha'u hakarak entrega ba povu Irlanda do Norte iha futuru, relasiona ho relasaun entre nasaun ne'ebé sei tama iha vigór iha fulan Janeiru tinan 2021. Wainhira iha períodu implementasaun termina ona, no konfigurasaun ne'e la uza ona. Implementation period ends, so that we don't have to see this backstop arrangement being used at all. Primeira-Ministra Theresa May halo hela esforsu oioin hodi avalia preokupasaun ne'ebé loos mai de'it husi Uniaun Europeia, maibé mós husi Partidu Konservadór aliadu iha Parlamentu, inklui Partidu Demokrátiku Unionista Irlanda Norte. We will be leaving the European Union together. Bainhira Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, ne'e hatudu katak Reinu Unidu sei husik Uniaun Europeia. Ami sei sai husi Uniaun Europeia dala ida de'it. Ha'u hateten klara ona katak sei la iha fronteira ríjida entre Irlanda do Norte no Irlanda. Maibé ami aprezenta proposta ne'ebé ami bele kumpre, no hametin integridade husi ami-nia sindikatu sira. The integrity of our union. Falta de'it fulan atu Británika sai husi Uniaun Europeia, maibé to'o agora negosiasaun ne'e paradu, tanba seidauk iha definisaun klaru ba fronteira entre provínsia británika Irlanda do Norte ho Irlanda ne'ebé nu'udar membru Uniaun Europeia. Impase iha negosiasaun aumenta posibilidade ba Reinu Unidu hodi husik bloku sein iha akordu ruma ne'ebé sai kauza korrupsaun iha komérsiu no atraza movimentu merkadoria. We continue with our no deal preparations. Prezidente Konsellu Europeu husu ba Primeira-Ministra británika atu hato'o proposta konkreta hodi nune'e bele hakotu impase negosiasaun Brexit. Prosesu diskusaun Brexit entre Uniaun Europeia ho Reinu Unidu to'o agora seidauk iha avansu pozitivu, tanba parte rua seidauk iha konkordánsia kona-ba fronteira, liuliu fronteira entre provínsia británika nian iha Irlanda Norte ho Repúblika Irlanda. Liuhusi enkontru ne'ebé realiza iha Bruxelas, Prezidente Konsellu Europeu Donald Tusk hateten, atu realiza senáriu negosiasaun fronteira entre bloku europeu ho Reinu Unidu, la'ós haree de'it ba vontade, maibé ezije inovasaun. The only source of hope for a deal for Únika fonte esperansa iha akordu ne'e mak boa vontade no determinasaun husi parte rua. Maibé atu buat hirak ne'e kontinua hakat ba oin, la'ós haree de'it ba boa vontade, maibé ita presiza faktus foun. Ha'u sei husu ba Primeira-Ministra se nia iha proposta konkreta hodi hakotu impase ne'e, husi proposta ne'e mak bele determina se bainhira iha avansu posivel. Proposals can determine if a breakthrough is possible. Tusk akresenta katak senáriu diskusaun entre parte rua sei akontese, maibé Uniaun Europeia sei antesipa se wainhira mosu senáriu negru. For sure, the no deal scenario is more likely than Konserteza senáriu sein akordu iha posibilidade sei akontese duké la iha liu. Maibé la signifika katak ida sai hanesan ita-nia prioridade polítika. Ida-ne'e kontráriu tebes tanba situasaun ohin loron komplikadu tebes. Ita mós presiza prepara an ba senáriu negru ne'e. Ourselves for this black scenario. Iha semana ne'e, líder Uniaun Europeia ho Reinu Unidu sei realiza reuniaun ida iha Bruxelas, hodi diskute progresu diskusaun Brexit. No iha posibilidade parte rua sei asina akordu provizóriu saida Reinu Unidu husi Uniaun Europeia iha fulan Marsu tinan oin, antes akordu ofisiál ne'ebé parte rua sei asina iha fulan Novembru tinan 2019, hodi nune'e Reinu Unidu bele haketak an husi Uniaun Europeia. Palestina sei lidera reuniaun nasaun dezenvolvida iha tinan 2019, liuhusi rezultadu votasaun iha Asembleia Jerál ONU. Iha tinan 2019, Palestina sei hetan direitu priviléjiu iha ONU, hafoin rezultadu votasaun ne'ebé Estadu membru 193 realiza iha Asembleia Jerál ONU. Rezolusaun ne'ebé projetada husi Ejitu sei permite Palestina atu halo operasaun ho proseduralmente hanesan membru ONU, wainhira nasaun ne'e lidera enkontru grupu nasaun dezenvolvidu, ne'ebé hanaran grupu G77 iha Nova Iorke tinan 2019. Iha eleisaun ne'e, nasaun 146 vota a favór, abstensaun 15, Austrália, Estadus Unidus no Israel vota kontra, enkuantu nasaun 29 la tuir votasaun. We cannot support efforts by Ami la apoia esforsu Palestina ne'ebé hakarak haforsa sira-nia estatutu ne'ebé la liuhusi dalan negosiasaun direta. Estadus Unidus Amérika la rekoñese nasaun ida naran Palestina, no ami observa katak la iha nasaun ida mak admite nu'udar Estadu membru ONU. Tanba ne'e ami kontra eleisaun ne'ebé hili Palestina nu'udar prezidente G77 ne'ebé hanaran rezolusaun abitasaun. Wainhira rezolusaun ida-ne'e adopta, Estadus Unidus sei la dúvida atu sai husi rezolusaun ne'e. Bainhira Palestina hamriik nu'udar prezidente G77 iha Konsellu Jerál ONU, ami sei aviza ba ami-nia Estadu membru katak Estadus Unidus la rekoñese Palestina no la iha nasaun ida mak rekoñese nu'udar Estadu membru ONU. Só iha de'it Estadu membru mak iha direitu hodi ko'alia no halo asaun hodi lori grupu Estadu nian iha Nasoins Unidas, hanesan grupu G77 no Xina. La merese se bainhira observadór ida dezempeña fali nia papél hodi reprezenta grupu Estadu Asembleia Jerál ka kualkér fatin iha sistema Nasoins Unidas. General Assembly or elsewhere in the United Nations system. Nune'e mós tuir reprezentante Austrália ba ONU informa katak desizaun Palestina hodi buka rekoñesimentu internasionál sei la fó solusaun ba Palestina ho Israel. Australia's decision to vote no on this resolution. Desizaun Austrália hodi la apoia rezolusaun ne'e refleta ami-nia pozisaun antiga, katak Palestina koko buka rekoñesimentu nu'udar nasaun ida ba fórum internasionál ne'ebé sei la ajuda esforsu ba solusaun nasaun rua nian. Rekoñesimentu unilaterál ba Estadu Palestina sei la rezolve problema ka sei kria ambiente ne'ebé hakmatek. Ida-ne'e sei realiza bainhira iha negosiasaun direta husi Israel ho Palestina. Austrália firme no kompromete atu nasaun rua hetan solusaun hodi permite Israel no Palestina moris ho hakmatek, nakonu ho pás no seguransa, iha fronteira ne'ebé rekoñese internasionalmente. Side by side, in peace and security, within internationally recognized borders. Entretantu, embaixadór Palestina ba ONU hateten, rezultadu eleisaun ne'e hatudu katak Estadu membru iha multilateralizmu hodi hili Palestina nu'udar prezidente nasaun dezenvolvidu. This vote today. Eleisaun ohin reprezenta multilateralizmu ne'ebé di'ak. Ho apoiu husi membru ba rezolusaun ne'e, sei permite katak prezidente eleitu sei dezempeña nia funsaun ho efikásia. Ne'e espresaun respeitu ba desizaun husi G77 no Xina, hodi eleitu Estadu Palestina nu'udar sira-nia prezidénsia iha tinan 2019, liuhusi aklamasaun Grupu Ázia Pasífiku, hodi kandidata Palestina liuhusi konsensu ida-ne'e. Estadu Palestina la poupa nia esforsu hodi prova konfiansa no kapasidade hodi reprezenta no defende interese G77 no Xina. Provizoriamente sei envolve prosesu konstrutiva no inkluziva no transparente, ho membru parseiru hodi promove kooperasaun no akordu mutualmente ne'ebé sei benefisia ita hotu. Cooperation and mutually beneficial agreements for the common good of humanity. Palestina hakarak estabelese nasaun independente ida iha Cisjordania, Faixa de Gaza, Jerusalém Orientál, maibé iha meadu tinan 1967, Israel okupa Jerusalém Orientál, ne'ebé la hetan rekoñesimentu husi mundu internasionál. Nune'e iha tinan 2012, Asembleia Jerál ONU halo rekoñesimentu de facto ba Estadu Soberanu Palestina, bainhira nasaun ne'e hola parte nu'udar observadór ONU. Ho estatutu ne'e permite Palestina atu hola parte ba organizasaun internasionál ruma, maibé sira la iha direitu atu foti desizaun iha Asembleia Jerál ONU. Komité Emerjénsia Organizasaun Saúde Mundiál fó sai katak moras ébola iha Kongo sai preokupasaun boot ba populasaun, maibé la fó ameasa ba mundu. Komité Emerjénsia husi Organizasaun Saúde Mundiál relata katak moras ébola ne'ebé espalla iha Repúblika Demokrátika Kongo sai preokupasaun ba populasaun Kongo, maibé moras refere la sai ameasa ba populasaun iha mundu. The emergency committee. Komité Emerjénsia konsensus katak moras ébola la'ós kestaun globál, maibé ami preokupadu tebes iha rejiaun ne'e. Very concerned for the region. Iha fulan Agostu tinan ne'e, ema 139 mate kauza husi moras ébola. We also considered that if a FIC is declared, Ami konsidera katak karik PIEC emerjénsia saúde públika iha interese internasionál ninia deklarasaun ne'e bele iha implikasaun negativa ba esforsu hotu atu kombate moras ne'e. Tanba ne'e Komité Emerjénsia konklui katak moras ne'e la'ós moras emerjénsia ba saúde públika, maibé sai mós preokupasaun internasionál. Health emergency of international concern. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Organizasaun Saúde Mundiál hateten, maske moras ébola iha ona reasaun husi populasaun no pesoál saúde hori dedús moras refere, maibé sei iha nafatin impaktu negativu ba nasaun viziña. This does not mean WHO is not taking the outbreak seriously. Ne'e hatudu katak Organizasaun Saúde Mundiál la rezolve moras ne'e ho sériu. Pasiente 250 iha Repúblika Demokrátika Kongo sei afeta moras ne'e, maske risku ba diseminasaun globál hahú redús ona, no fó impaktu negativu ba nasaun viziñu sira. Ami sempre preparada hodi elimina moras ne'e. And we will not rest until the outbreak is finished. Tuir dadus ne'ebé relata husi Organizasaun Saúde Mundiál katak, iha kualkér momentu, moras ébola bele espalla ba nasaun viziña, hanesan Uganda ka Ruanda, maske nasaun viziña preparadu atu kombate moras ne'e. Enviadu Organizasaun Nasoins Unidas ba Síria sei rezigna an husi nia kargu iha tinan ne'e. Enviadu Espesiál ONU ba Síria, Staffan de Mistura hateten, nia sei rezigna an husi misaun ONU iha fulan Dezembru tinan ne'e, tanba dook husi família no sente kole ho vida polítika. I work for the UN, and I've been working for the UN now. Ha'u servisu ba ONU no agora tama ona ba tinan 48. Ha'u servisu durante tinan 22 iha misaun ONU. Iha konflitu nia laran ha'u aprende no hatene buat barak. Ha'u hateten katak Sekretáriu Jerál ONU hatene didi'ak ida-ne'e. Importante mak prosesu pás no garante saida mak ita ko'alia kona-ba prosesu polítika. And therefore, it is so important to make sure that what we talk about, the political process. De Mistura mós akresenta katak desizaun pesoál ne'ebé nia hili tanba kondisaun saúde. In that regard, having consulted the Secretary General, let me also give you some heads up. Ho razaun pesoál, ha'u sempre haree ba planu husi Sekretáriu Jerál ONU, prinsipalmente saida mak la'ós saúde família. Entaun iha espekulasaun ba ida-ne'e, ha'u kaer ai, ha'u di'ak hela, no ha'u la kolen. Tanba ne'e, ha'u fó razaun barak iha misaun ne'e. Loos duni, tanba iha família ne'ebé merese, hafoin tinan haat liu, fulan haat, presiza atensaun uitoan. Ne'e duni iha planu ne'ebé presiza realiza iha fulan Novembru. Constant support in Vice Council on this matter. But I will definitely not say goodbye or engage in reflections today. Staffan de Mistura servisu iha misaun ONU durante tinan 40 resin. Relasiona ho desizaun Mistura ne'ebé hakarak rezigna an husi kargu ne'e, tuir diplomata balun iha ONU hateten, iha posibilidade pozisaun ne'e sei substitui husi enviadu Iraque ba ONU, Jan Kubis, eis-ministru estranjeiru Aljazair, Ramtane Lamara, enviadu ONU iha Médiu Oriente, Nikolay Mladenov, no embaixadór Noruega iha Xina, Geir Pedersen. Sekretáriu Jerál ONU António Guterres vizita fatin dezastre naturál iha Palu, Indonézia. António Guterres promete sei apoiu governu Indonézia hodi rekonstrui dezenvolvimentu iha Palu. Guterres halo vizita ofisiál iha Illa Sulawesi, hafoin rai nakdoko ne'ebé akompaña ho tsunami no likefasaun ne'ebé atinje Palu no Donggala, Sulawesi Sentrál. Iha vizita ne'e Guterres akompaña husi Diretór Ezekutivu Banku Mundiál Kristalina Georgieva no Vise-Prezidente Indonézia Jusuf Kalla. Líder ONU ne'e promete sei fó apoiu ba Indonézia hodi rekonstrui Illa Sulawesi, liuliu iha fatin ne'ebé afetadu ba dezastre naturál. The President, this will be an Indonesian-led. Prosesu ne'e sei lidera direta husi Indonézia. Vise-Prezidente hateten mai ha'u katak sira sei rekonstrui durante tinan rua. Klaru, ami prontu fó apoiu, maibé prosesu ne'e sei lidera husi Indonézia. Ha'u fiar katak Banku Mundiál no instituisaun finanseira internasionál sei fó mós apoiu. Maibé importante mak prosesu ne'e lidera rasik husi Indonézia, hodi halo ida-ne'e ho efisiénsia. The Indonesians have been led this process and have been doing it with a lot of efficiency. Iha oportunidade ne'e Guterres mós elojia no fó omenajen ba povu Sulawesi, tanba iha forsa nafatin maske enfrenta dezastre naturál. But I want to pay tribute to the extraordinary resilience of the people of Sulawesi, the Indonesian people. Ha'u hakarak fó omenajen estraordinária ba povu Sulawesi, povu Indonézia, ne'ebé hatudu imi-nia korajen no solidariedade. Ha'u agradese resposta eselente no lais ne'ebé lidera husi governu Indonézia, hodi reestabelese esperansa populasaun ne'ebé mai husi fatin hotu. Ami-nia solidariedade totál hamutuk ho povu Indonézia, no ami mós apoiu totál ba governu Indonézia, la'ós de'it apoiu umanitária, maibé mós rekonstrusaun. The Indonesian government for not only humanitarian support, but for reconstruction. Tuir dadus husi Ajénsia Nasionál Mitigasaun Dezastre Indonézia relata katak, rai nakdoko ho magnitude 7,5 ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Setembru tinan ne'e, provoka tsunami, likefasaun, hodi rezulta ema 2703 mate, no ema 5000 to'o agora seidauk hetan. Fundadór Alibaba Group hateten, atu fornese vizaun ne'ebé di'ak ba traballadór, presiza tau importánsia no investe iha dezenvolvimentu umanu. Fundadór Alibaba Group, Jack Ma, ko'alia lia hirak ne'e, bainhira sai oradór ba reuniaun ho tema Teknolojia no Inovasaun, ne'ebé organiza husi Fundu Monetáriu Internasionál no Banku Mundiál iha Nusa Dua, Bali, Indonézia. Let's try to encourage the entrepreneurships. It's not the government make business happen. Mai ita tenta insentiva empreendedorizmu, la'ós governu mak halo negósiu ne'e akontese, maibé empreendedores mak halo negósiu. Só empreendedores mak iha ideia no mehi, entaun mai ita ajuda no kapasita sira. Ida-ne'e buat rua. Klaru katak terseiru ne'e mak edukasaun. So helping them, empower them. These are the two. Of course, the third is education. Jack salienta katak, edukasaun mak xave prinsipál hodi enkoraja no motiva jerasaun foun atu halo mudansa ba ekonomia globál. Komisaun Direitus Umanus ONU husu Arábia Saudita atu hapara atake aéreu iha Yemen ne'ebé hamate populasaun sivíl. Komisáriu Direitus Umanus Nasoins Unidas, Clarence Nelson, husu ba Arábia Saudita atu hapara atake aéreu iha Yemen no prosesa suspeitu ba tribunál hodi responsabiliza asaun ne'ebé sira halo dezde tinan 2015 iha ne'ebé hamate labarik 1000 resin. 1,248 children. Dezde funu iha Yemen tinan 2015, rezulta labarik kuaze 1248 mate, no 1284 kanek. Relatóriu agora hatudu númeru vítima kontinua aumenta. Maibé ida-ne'e mak ami simu no konsidera ezatamente konfiavel. Pursentu 20 husi dadus seluk hatudu populasaun sivíl ne'ebé mate maioria labarik. Ne'e hatudu katak entre populasaun Yemen na'in lima ne'ebé mate iha funu, inklui labarik Yemen menus husi tinan 18. Tanba ne'e ami preokupa tebes ho atake aéreu, maibé konvida sira ba dalan diálogu. Mentioned to them in the dialogue the area. Presaun ne'e hato'o husi Komisaun Direitus Umanus ONU ba Arábia Saudita ho nia aliadu sira relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha Yemen durante tinan 2015 to'o ohin loron, no rezulta populasaun sivíl Yemen rihun resin mate no rihun resin presiza ajuda umanitária. Iha konflitu ne'e, forsa Yemen hetan apoiu husi forsa Estadu Árabe hodi funu hasoru grupu Houthi ne'ebé aliadu ba Iraun, tanba la simu governasaun atuál Yemen. Dezde konflitu Yemen iha tinan 2015 to'o ohin loron, labarik Yemen 1248 mate, no 1284 kanek, inklui atake aéreu ba transporte ne'ebé tula labarik estudante sira iha provínsia Saada iha fulan Agostu. Populasaun Santiago selebra zumbi anuál iha estrada públika, hodi atrai partisipasaun husi ema rihun resin. Iha fin de semana ne'e, estrada públiku iha Santiago nakonu ho personajen zumbis, hodi selebra Festivál Zumbis ba dala 10. Algunos zombies también son mis favoritos. Jumbi balun sai hanesan ha'u-nia favoritu. Ha'u gosta maske filme ne'e halo ita ta'uk. Saida mak ha'u gosta liu mak sira-nia jeitu la'o. Forma de ser y esas cosas. Iha selebrasaun ne'e partisipante uza trajes Jambi no kada partisipante sei pinta isin-lolon ho kores oioin. Ha sido buena, muy, muy bacán, muy Di'ak no legál tebes. Ne'e divertidu hodi hasai foto ho ema seluk, ka bainhira ema husu sira-nia foto. Ne'e divertidu tebes. Entretenido. Eventu Jumbi realiza dahuluk iha sidade Sacramento, Califórnia, iha tinan 2001. Hahú iha tinan ne'ebá eventu Jumbi espalla ba sidade prinsipál hanesan Nova Iorke, Buenos Aires, Bogotá, Singapura, São Paulo, Méxiku no Frankfurt, Alemaña. Ita kontinua notísia desportiva. Eden Hazard hateten katak iha tempu ruma nia sei reforsa Klube Real Madrid, maibé la'ós iha fulan Janeiru tinan 2019. Atuál jogadór selesaun nasionál Béljika no Chelsea ne'e hateten, nia iha mehi atu manán Ballon d'Or, tanba ne'e nia hakarak muda ba Liga Espanhol hodi realiza nia mehi. Hatán ba perguntas jornalista nian kona-ba planu hodi joga iha Liga Espanhol, atu nune'e bele manán Ballon d'Or, Hazard responde katak, nia iha duni mehi atu joga iha Real Madrid, maibé la'ós iha Janeiru tinan oin. Kontratu jogadór meiu-kampu ne'e iha Stamford Bridge sei dura to'o tinan 2020. Klube Chelsea hakarak renova tan kontratu hodi kesi jogadór ne'e iha The Blues durante tinan barak. Maibé Hazard hateten nia hakarak muda ba Liga Espanhol hodi joga iha klube Real Madrid. Thierry Henry eleitu nu'udar treinadór klube AS Monaco. Iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Monaco, Henry hateten, eleitu nu'udar treinadór ba klube ne'ebé haboot nia naran iha tinan 1997, hanesan mehi ne'ebé sai realidade. For me, when the offer came, it was quite logical. Klube ne'e sempre iha ha'u-nia fuan, ne'ebé okupa fatin espesiál. Dezde ha'u sai husi ne'e, ha'u sempre akompaña rezultadu AS Monaco, no ha'u nunka iha mudansa. Ha'u mak imi-nia oan, iha sentru treinamentu, no mós iha aspetu balun. Agora labarik ki'ik ha'u boot ona, ha'u liu ona dalan barak. Tanba ne'e ha'u hein katak, ema hotu iha ne'e inklui funsionáriu, diretór no sé-sé de'it, ha'u labele temi naran ida ba ida. Ita presiza iha ambisaun hamutuk, hodi lori buat hirak ne'e ba oin. La presiza ko'alia barak tan. Importante mak ha'u fila ona mai iha ne'e, buat hotu sei sai di'ak liután. On the other side, you need to also put your own. Eis-avansadu selesaun nasionál Fransa no mellór markadór Arsenal joga iha AS Monaco bainhira nia sei tinan 13. Iha momentu ne'ebá treinadór mak Arsène Wenger. Durante iha AS Monaco iha tinan 1997, nia marka golu sia husi totál jogu 36, hodi lori klube ne'e sai kampeaun Liga Fransa. Hafoin iha tinan 2014, nia deside renunsia husi futeból internasionál, hodi asume kargu nu'udar asistente selesaun nasionál Béljika. Ekipa internasionál ba kompetisaun kareta uza enerjia solár preparadu tuir kompetisaun iha Chile. Iha semana ne'e, ekipa kompetisaun kareta enerjia solár husi mundu tomak halibur iha kapitál Santiago, hodi partisipa kompetisaun kareta enerjia solár kilómetru 2600 ne'ebé sei realiza iha territóriu Chile to'o kapitál Santiago. El equipo belga, que es el tercero a nivel mundial y que está el Ekipa Béljika iha klase terseiru mundiál, molok ne'e, ekipa Béljika la partisipa iha kompetisaun ne'e. Maibé ami sei hasoru ekipa lokál Chile, ne'ebé domina karakterístika treinu kompetisaun, hanesan radiasaun ba temperatura, nune'e ekipa bele deside didi'ak estratéjia. De los equipos en definir cuál es el mejor. Diretór kompetisaun ne'e akresenta katak eventu ne'e konsidera nu'udar kompetisaun enerjia solár ne'ebé difisil liu iha mundu. Y hoy día, esta competencia que va de Santiago a Arica. Entaun, ohin kompetisaun ne'e hahú husi Santiago ba Arica. Ita bele hateten kompetisaun kareta ho enerjia solár difisil liu iha mundu. Las competencias de autos solares en el mundo, digamos. Iha kompetisaun tinan ne'e, ekipa 11 sei kompete iha kompetisaun ho naran Karreira Solar Atacama durante loron ualu. I kompetisaun korrida transporte enerjia solár ne'e sei haleu foho ho nia altitude metru 3400. Entre ekipa 11 ne'ebé partisipa iha kompetisaun ne'e, ekipa haat sei kompete ho dezafiu enerjia solár no ekipa hitu sei kompete ho uza enerjia solár no kapasidade umana. Iha kompetisaun ne'e, ekipa ualu husi nasaun orijen no ekipa tolu husi nasaun Béljika, Bolívia no Kolómbia. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.